Un rekomendashon di e Konseho Konsultativo pa ta konfirmá ku nos mester kumpli ku nos statuto i mester firma e Lei di Presupuesto 2014 promé ku trata e presupuesto supletorio den e mesun aña. Lider di e frakshon di avp ta usa e konseho mas resiente di Raad van Advies pa señalá e opshonnan ku gobernador tin na momento di haña un presupuesto. E aña aki e falta di ratifikashon di presupuesto 2014 a transformá den un diskushon hopi serio ku konsekuensianan diverso. Pero awor ku Konseho Konsultativo ta pone su rekomendashonnan riba mesa ta mustra di ku un opshonnan di gobernador na momento di haña presupuesto 2014 no tabata pa keda sin ratifiká esaki. Boso ta lubida e momento ku Minister di Finansa Yrausquin a presenta e presupuesto 2014 na Staten e aña aki den e konvikshon ku lo a firma e dokumento pa su tratamento posterior. Esaki no a pasa i asta gobernadó a haña instrukshon di Hulanda pa sondia kon e presupuesto ta kumpli ku e rekomendashonnan mas resiente di Fondo Monetario Internashonal. Pa kumpli ku e obligashonnan di gobièrnu, Minister di Finansa despues a haña apoderashon di Staten pa hasi e préstamonan nesesario pa kubri e gastunan mas inmediato di gobièrnu. Ainda no a firma presupuesto 2014 sinembargo. Awor, tanten ya a kuminsá prepará tratamentu di presupuesto supletorio 2014, a drenta un rekomendashon di Konseho Konsultativo riba e prosesonan relashoná ku presupuesto 2014 ku ta konfirmá E ponensianan di frakshon di avp riba loke a transformá den un diskushon kontroversial riba e presupuesto. Entre otro, ku ora gobernadó haña un presupuesto e tin dos opshon pa tene kuenta kuné. E por nenga di firma i entregá e lei mes ora pa e wòrdu destruí, entregá esei na Reino, òf e tin ku firma mes ora, terstond, manera e lei ta bisa. Awe Raad van Advies ta konfirmá ku ta esei tabata e opshonnan ku gobernadó tabata tin i nunka, niun kaminda e tabata tin e opshon di awanta e presupuesto i tur loke a sigui despues ta a konsekuensia di esei. Un serie di konsekuensia eksplísito ku e lider di e frakshon parlamentario ta repasá. E KB ta konsekuensia di esei. E CFT ta konsekuensia di esei. E tardansa den ehekushon di presupuesto i e daño kousá na nos pais, ekonomia, finansas, sosial, ta konsekuensia di esei. Kiko ta nifiká awor? Tur esei a sosodé. Ora bo haya korekshon di un eror despues, e ta un lès pa futuro. En todo kaso, esei. Pero den kuadro di tratamentu di e presupuesto supletorio tin mas aspekto ku mester opserbá den e rekomendashon di Konseho Konsultativo. Raad van Advies ta bisa tambe ku e lei di presupuesto mes mester wòrdu firmá promé ku trata presupuesto supletorio. E tambe ta un posishon ku nos komo partido, nos komo frakshon, nos komo gobièrnu di avp a mantené semper. Pasobra e ta di akuerdo ku nos konstitushon, ku prosedura di trata lei, ku e normanan legal di nos pais. Nos no por funshoná pafó di lei, nunka, den ningun sirkunstansia. Parlamentario Herdey ta kere ku mester señalá mas asuntu ku e konseho di Raad van Advies ta kambia. Ta kambia henter e diskushon ku nos ta tin e último lunanan den nos pais ku a determiná no solamente e klima finansiero den gobièrnu, e maneho ku gobièrnu tabata hiba, pero henter e sfera ekonómiko, sosial di nos pais. Nos tin ku bai koregí esaki. No den un rabia, no den un bengansa, den konfirmashon ku e statut ta bon, ku nos konstitushon ta korekto. E konseho ta konfirmá tambe e motibo pa e wèlga di hamber di Prome Minister Eman protestando kontra e falta di ratifikashon di e presupuesto. E ta un reivindikashon di e wèlga di hamber di lider di partido avp Prome Minister, ku ora el a disidí di hasi esaki e no tabata un akshon deskabeá. E tabata un akshon na defensa di nos pais, Na defensa di nos konstitushon, na defensa di kumplimentu ku lei, na defensa di maneho ku nos a hiba. Nos no por drei bèk tur loke a sosodé e aña aki. Hopi doló, hopi diskushon. Giovanni Muller, Noticia Awe Nochi. Lider di frakshon di AVP ta kalifiká e antagonismo ku a surgi di e situashon komo innesesario. E parlamentario ta kere ku konfia lo ku lo korigí e erornan pa futuro. Den próksimo dianan lo konosé mas e konsekuensianan di e konseho di Raad van Advies na gobièrnu. Konseho di Minister ta konsiderá kon pa usa e rekomendashonnan pa drecha e lei di presupuesto. Asina aki tambe lo mester pone un fin na e diskushon ku si mester a firma presupuesto 2014. Manera e lider di frakshon di AVP a konfirmá, esaki mester a pasa promé ku trata presupuesto suplitorio 2014.